Yn enw fi di Ffion Medi a dwi yn gyd-arweinydd yn Cylch Meithrin Cloceunog. Nes i ddechrau'r cwrs pan nes i gael y swydd. Dwi wedi datblygu efo cynllunio a'r ffordd dwi yn siarad efo'r plant a siarad efo rhieni'r plant ac yn cyfathrebu felly. Mae wedi dangos ymroddiad llwyr i'r cwrs o'r dechrau. Mae wedi mynychu pob gweithio gyda ni yn Wrecsam a mae'r gwaith mae hi wedi wneud dros yr 7 mis dwytha yn anhygoel. Dwi'n mwynhau gweithio efo plant oherwydd maen nhw'n gwneud i chwerthu'n bob dydd. Yr pethau maen nhw'n deud a'r storïau maen nhw'n ddoniol a dwi'n hoffi gweld pan maen nhw'n datblygu. Mae'n neis gweld nhw'n cael yr hyder a jyst yn hapus yn y cylch. Fel dwi eisiau dweud ydy pob lwc Ffion. Dwi yn gobeithio mi wedi ennill Dysgwr y Flwyddyn a phob hwyl sy'n y dyfodol achos ti'n haeddu pob peth gei di.